Along Karbi Anglong jasemet aphan ke 144 Act labangso 144 dak labangso ain kedobom ajok alanglitum aphan dak thana along an keponji aphansi raikom asai atum non kachesik kachedang loklo, lasi ladak alanglitum theklonglo, nanglitum labangso ahem konglong sitame haladak kevan dolo, alanglitum aphan non dak thana along keponji aphansi alanglitum kachingki aphan dolo. Athema dak Karbi Anglong along non make 144 dak dobom labangso athara, lasi labangso 144 Act labangso karkan amen pen alanglitum aphan dak kachesong along pen thana along an keponji aphan sitame alanglitum chesik tinglo, raikom asai atum ta dolo.